Hallo ti, beinvegni tiel davos Minisguard del 2023. Ah, tgei che puspei stau per in onn. In onn che sun staus en Slovenia, ell'Italia, el Portugal, denton mo inaga sin quellas lattas cheu sin skis da cuorsa liunga, pia uras da midar quei. Cuorsa liunga sai aber schon non esser in stregn sport, oravontut sch'ins ha negina tecnica sco jeu e sch'ins ei bugen cul calzer. Denton, sche els funcziuna inaga sei picobello e sch'ins ei buns en enzatgei, sche lu san sei fetg fetg spert guder ei. Et sport vein se uonn fatg propi empinas ga e silmeins accumpagnau da quels che fan sport. Velo, balsegir, ruclar. Ed a me ha plaschier da sai podia ir er uschè svelt. Eu n'ha adüna quist motto: Sche discuor lura vaja tot. I dà adüna discuorrer. Quatter ga ad jamna e uras. Boah, quatter ga ad jamna ad en tot 17 uras. Ton treneschan las giuvnas dalla gruppa gimnastica ritmica a Domat. Lur passiun ha fatg impressiun a nus. Agl unviern havein astgau accumpignar al Club Alpin Svizzer sin il Pizer Piglia sur Zuoz. A nus vein stiau empruau la nova bobera per affons a San Murezi ensemen cun l'emprema alla secunda classa da Sent. Agl aton ha Luca de Mustér lu fatg puorla cun siu velo a Lai. Passiun moviment ha bia plascher. Cun vus vein nus gudiu da semuentar. Ah, che bi da guder oder far sport suenter in onn da lavur. Mo clar, ins sa buc mo guder ni contas clausuras has giu, contas uras has passentau en scola. Nus vein en mintga cass adina puspei visitau affons che han luvrau el temps liber. Nus vein denter auter visitau las duas soras Anina e Lucia che han luvrau duront la stad en l'ustria da lur aug a Savognin. La Nina en cuschina, perché lau se senta ella bein. Il cugin era a chesa fich gugent ed alura vaia pensò chi füss interessant da vardar scu chi entra la cuschina. Seia sora Lucia gida al medem temps el service. A per ella eisi è clar da co survir. Pi gugent vegn a crear pir postaziuns uscheia. Chi la joc de jo che che lessa ed l'unzer communichir con la joc det ja. Plager emprender ina massa alla fin fadiar in rap. Quei ei stau lur lavur da stad. Ad er Savognin han affons mussau tgei ch'els han tut muntà. Ensemen cun la vischnaunca han els realisau in pump track. Per quel han els rimnau daners, mo è luvrau. Con l'emprema da far i ter e da che iva, per exempel, iva che mai fatg avant. Also iva che tot emprendia co. I va zarclò ed i va er gido ün pugn da biagir. Co ei quei stau da far quei? Ün pugn stranch, aber er bel. Il niev pumptrack da Savognin, in project da parada che muossa fetg bein tut tge che affons san muentar. Bravo! Nus vein pia fatg sport del 2023, vein luvrau e naturalmein han els animals buc vegnir alla cuorta. Nus vein visitau vaccas, lamas, tartarugas ed aunc bia auters. Entschatta gener vein nus visitau in puresser empau auter. Sin il bein puril del Beat Bandli en Val Stussavgia vivan camels, lamas, vaccas dels Highland Scots e llacs ensemen. La pintga princessa ed il grond star la zaia. Tier nossa viseta mo in meins veglia. Culla primavera vein nus visitau per l'emprema ga las tartarugas dalla famiglia Maissen a Darvella sper Trun. Duront che la famiglia ha preparau in bi curtin per las tartarugas, ein lezzas grad vegnidas neunavon. Also quella cheu grad o digl unviern. A culla stad essan stai sin viseta a Valendau, nua che cavals astgan guder la pensiun a lur davos onns da veta, vegnan puppergnai a san cavalcar plein plascher. Moviment ha ei dau a Dervela tier las tartarugas. Lezzas gudevan il caul, alla famiglia Maissen ha mussau tge che las tartarugas maian bugen durant gl'entir di. Cugl aton eis lu stau uras da puspei ir a letg per las tartarugas. A sco ellas ein vegnidas ord la tiara la primavera, ein ellas puspei secavadas viaden. Sur ellas in bi tapet da feglia fatg dalla famiglia Maissen. Negin tapet drovan las vaccas. Lezzas gaudan l'aria frestga alla neiv sco nus han viu duront nossa viseta entschatta december. In onn plein animals tier nus el Minisguard. Uh, ah. So, jeu in mincha cas oz luvrau per oz. E sas che questa è bu muncà per uschnar sche agl 2024 Heroxes ed herox. E nies herox ha in grond nas ed ha in bia pli grond cor. Vegni a giugar, a giugar. Ecco. E cun lur grond cor han ils tgauns mussau al Minisguard da tuttas caussas. Sco il Bond che gida sia possessura Tania da lavar resti tochen cumprar en. Bauscorsas en plontas per il Zino pipas. Cun siu nas fin anfla el baus avon che quels san far donns pli gronds a plontas. A pel Bili ei il temps da catscha temps da lavur. Lu gida el siu possessur d'anflar animals blessai, a quei fa el senza problems. La tacca ei buc mo bia tra nus in viseta, ella ha declarau nus con bein ch'il nas d'in tgaun funcziunescha. Nossas eroxas ed erox pia propi cun in grond cor. E sch'ins mira enavos sin quei onn ves'ins tge bialas historias che nus vein adina puspei raquintau. El center ein savens ils animals stai, denton aunc bia pli savens els affons. Il Chalandamarz vain festivau a Zuoz, nua che las mattas han per uonn astgau participar al cortegi. Quei denton senza stgellas ad ascheia al pi davos, nua che ha il bia buttun giu per puder en casa. Ma ich habe un po ciò, che las mattas restan be davos e non fem inguotta, chaminan be davos, ma Uschè sche nus pudessans forsa fer qualchosa füss que schant fich cool. So in ses que fich bel, cha pudains eir avair part, ma es chat ün po frauenfeindlich cha nus nu pudains ir ent las chesas e cha nu vains ent las cellas ed uschè. Schi, füss pü bel cha pudessans fer tuot. E ferton che las mattas a Zuoz cumbattan per lur dretg, ein las duas soras dall'Ucraina, Varia e Dania, secasadas a Cuera. Nus vein accumpignau ellas naven dall'arrivada a Falera, fatg cun ellas la midada a Cuera e viu co ellas ein sevividas en en Svizra. A Cuera han els dus frars Damian ed Juliau mussau lur quartier, il quartier dal Rein. A lur liug preferiu, clar sper l'aua. Impressiun han era las scolaras ed ils scolars da Samedan fatg. Durant in project han els mussau emoziuns. Ma quei naven dal ri toc el bargi. Affons en tuttas situaziuns. A vus affons, nos stars dal Minisguard. Oia! Che sei stagliada, sa? Aber elegant. Savess tgei? Durant in onn datti adina fetg bia midadas. Per exempel hai dau ter nus enqual midada, il Marco ha calau sco moderatur, la Anna anchia sco moderatura ed aschia vein giu fetg fetg bia muments leghers. So, vinavon! Ah, che bel! Che bun! Oh, mio tren! Puh. Ma uossa, schwans comenzer. Che bellezia, ha? Ün pool sün plazza da sport. Jawohl. Tant però. Sche ura da temp metten davanti. Bon, in quel cas bella bella fin d'emda, faschai che e fin la proxima. Ün di esa bel cho e el di zieva naiv, giadr cho. Esa praktisch da gader inua chi sun, ha? Las Mareglias? Ecco. Ah, danke. Eu sun Agnese, la moderatura nouva. Ja sun la nova moderatura. Ma tü nun est gnanca mo pronta. Vegni en lei. Bellas vacanzas e fin bainbod. Tschüss. Oh. Alles gut. Ah, ed oz se propi on da far in per kilometers per ruschnar vi e on niev. A ti in grond engraziel fetg che ti has accumpagnau nus dal Minisguard duront in entir onn. E sche ti has forsa gust inaga da dar in cuors a mi da dir cuorsa liunga, sche lu dai part. Tschüss, vai bien!